And this is a wonderful thing when you come to church. وهذا شيء عظيم لما تأتي إلى الكنيسة. Because if you've been reading your Bible, لأنك إذا كنت عم تقرأ كتابك you will find that when your pastor's preaching to you, رح تلاقي إنه لما الراعي الكنيسة يتكلم إليك he's confirming to you the very things you've been seeing in your Bible reading. عمليا هو عم بيكون عم بيأكد إليك إيش الأشياء اللي قرأتها في كتابك And you will know that المقدس. you're hearing from God. وبالتالي رح تفهم إنه أنت عم تسمع And من صوت الله. even when you're reading your Bible at home by yourself, حتى لما تقرأ كتابك لوحدك في البيت. sometimes it's as though a verse jumps off the page for you. وأحيانا زي كأنه آية بتنط قدامك هيك فجأة بصير استنارة. Even if it's something you've read before, ممكن إشي قرأته من قبل. suddenly it makes sense in your heart and in your mind. فجأة بصير زي في فهم بقلبك وبفكرك. Because the Holy Spirit is anointing God's word to you. لأنه الله عم بيمسح الكلمة بروح القدوس لإلك. John told us in 1 John chapter 2 في يوحنا الأولى الإصحاح الثاني that we have an anointing from the Holy Spirit inside of us. بقولنا هناك إنه عندنا المسحة من الروح القدس في داخلنا. And that the Holy Spirit will teach us from the Word of God. وأن الروح القدس سوف يعلمنا من كلمة الله. And so we're not simply talking about what we learn in our minds. ومش عم نقول عن إشي بنتعلمه مجرد بمقدراتنا الذهنية. We're talking about also revelation that comes from the Holy Spirit in our hearts. لكن نتكلم عن إعلان بيحدث في قلبك من الروح القدس. That honors the disciplined time we've spent to speak to us from God's Word. لما إحنا بنحترم وقتنا مع الله إنه لما ندرس كلمته عشان الله يكلمنا. And now a third way that He speaks. وفي الطريقة الثالثة اللي الله يكلمنا. Also a common way. وأيضا طريقة شائعة جدا. A way He speaks to me a lot and a way He speaks to many people a lot. الطريقة اللي بيتكلم فيها لإلي كثيرا ولأشخاص كثيرين. He speaks to us in a still small voice. أحيانا نتكلم إلنا بالصوت هادئ خافت صوت واطي. We would call it that He speaks to our hearts. بنحس زي الله كلمنا إشي بقلبنا. We see this in the life of the prophet Elijah. بنشوف هذا الشيء حدث في حياة النبي أليشع. After his great miracles here on Mount Carmel, بعد العجائب العظيمة اللي هنا صارت على جبل الكرمل. in fear for his life, he runs from Jezebel and Ahab. وفي خوفه على حياته هرب من إيزابيل وأخاب هرب. And he goes down into the Sinai Peninsula on the same mountain where Moses received the law. وهرب هناك لجبل سيناء وين موسى حصل على الناموس. And he went into a cave there. ودخل هناك لمغارة. And he began to experience some kind of a great earthquake began to shake. وفجأة شعر زي إنه في هزة أرضية عم بتهز كل المكان. But Elijah said there was no word of the Lord in the earthquake. لكن ما سمع صوت الله في الهزة. And then Elijah saw a great fire burning. وبعدين شاف نار كبيرة مولعة. But the word of the Lord was not in the fire. لكن مرة أخرى صوت الله ما كانش في He النار. heard a great wind blowing. وصار ريح كبيرة هبت هناك. But the word of the Lord was not in the wind. لكن مرة أخرى كلمة الرب لم تكن في الريح. But then the Bible says he heard a still small voice speaking to his heart. ولكن فيما بعد بقول سمع صوت خافت صوت هادئ يكلم قلبه. And the Lord gave him instructions for the remainder of his ministry. وهناك الله أعطاه معلومات لبقية وجوده هناك في المنطقة. And I want to say to you, it's very much like that for us still today. وبحب أقول لك لا زال نفس الشيء لإلنا هيك الله يتكلم اليوم. Sometimes we go to meetings where there's a great wind and a great earthquake and a great fire. مرات بتروح اجتماعات فيها هيصة كبيرة فيها ريح فيها هزة فيها كل شيء. But the next morning there's not anything for you to walk in. لكن في اليوم الثاني ما في عندك أي إشي. The word of God comes to us in a still small voice to our hearts in a personal way. الله بيجي وبيتكلم لقلبك بصوت هادئ. So that we can hear from God and walk in what He's telling us. حتى نعرف كيف نمشي ونسلك معاه في حياتنا. Anytime God speaks to you in your heart like this, في أي مرة الله يكلمك في قلبك في هاي الطريقة. it will agree with what He's written in the Bible. بالطبع كلامه راح يتماشى ويتطابق مع إيش كتب بكلمته. In fact, oftentimes what He'll speak to your heart is a verse from the Bible. وكثير من الأحيان الله يمكن يكلمك في آية في الكتاب المقدس ذكرك فيها بقلبك. And now a fourth way that He speaks. والطريقة الرابعة الله يتكلم إلك. He speaks to us through our circumstances. يتكلم إلنا من خلال ظروفنا. Particularly when you've been praying and seeking God about something, He speaks by opening and shutting doors. بشكل خاص لما تكون تصلي لأجل موضوع معين بتلاقي الله يا إما سد الباب يا إما فتح الباب. And talking with Brother Steve about his decision to come to Israel. ولما كنت أتكلم مع أخ ستيف عن قراره أن يأتي إلى إسرائيل. He said the Lord opened all the doors for him.
وذكر لي وقال لي انه الرب فتح قدامنا He was كل praying and the الابواب. door opened and he knew it was the Lord speaking to him. كان يصلي والله فتح له الابواب وعرف انه الله مشيئته ان ياتي. I'll give you an example. اعطيكم مثل. Someone is praying because they need a job, بتلاقي شخص بيصلي يا رب ابعت لي شغل، and now they have 3 job offers. وفجأة بتلاقي انه اجت 3 عرائض، يعني عرضوا عليه 3 شغلات، عروض And شغلات. so they say, well, they all sound good, Lord. Which one should I take? وبتقول له يا رب كل مناح، يعني وحده نقي منن. And so the next day, they find out that one of the jobs is no longer available. والثاني يوم بتلاقي واحدة من الشغل طارت. And one of the jobs, the boss is a criminal. والشغل الثاني المسؤول البوس تاعه يمكن مجرم. And so that only leaves one job left. وعمليا بقيت شغلة واحدة. That's the Lord speaking. فهيك الرب بيكون عم بيتكلم إليك. Do you need him to write it in the sky? يعني بدك يكتب لك إياها على السماء؟ If you're praying إذا أنت عم بتصلي and he opens the door وفتح باب and he closes another door وسكر باب تاني، and you can see his path plainly before you, فبالطبع أنت شايف الخطة له بطريقة واضحة. that's God speaking to you. والطريق قدامك والله عم بيكلمك. The Bible says that the steps of a good man are ordered by the Lord. بقول الكتاب المقدس انه خطى الشخص القديس Our مرتبة من الله Our steps have been ordered by God. او معدة من الله. الله هو He رتب has a خطواتنا، plan. هو عنده خطة. We don't need a plan, we need to hear his plan. ما عندنا لا احنا خطة، بحاجة نسمع لخطته. In Hebrews 12 he says to run with patience a race that's set before you. بعبرانيين 12 بقول جاهد بصبر في العدو او الجري المعد امامك. That means the course is laid out. God has made the path. يعني انه هنالك قدامك مسار والله حطه قدامك لازم تمشي فيه. When he makes clear the path for you, that's him speaking to your heart. لما بينظف الطريق قدامك هو عم بيكلم قلبك انه تمشي لهناك. And now a fifth way that he speaks. وهناك طريقة خامسة الله يكلمك فيها، This one also is very common. وهي أيضا شائعة جدا. He speaks to us through messengers. الله يتكلم إلنا من خلال شخص مرسال أو رسول. He speaks to me through Pastor Yusuf. الله يتكلم إلي من خلال القسيس يوسف. The other people I've heard speaking here like Pastor Brent. والأشخاص الآخرين اللي سمعت يتكلم هون مثل القسيس برنت. And when I've heard Osama teaching here. ولما أشخاص آخرين يتكلموا في كلمة And you're الله. blessed with many other good teachers in this congregation. والرب مبارككم في وعاظ كثيرين في هاي الكنيسة. They're speaking to you God's word. ويتكلموا لكم في كلمة الله. God speaks to us through other people's mouths. الله يتكلم إلنا من خلال فم He الآخرين. can speak to you through anyone. ممكن يتكلم إليك من خلال كل شخص. Sometimes in the Bible he even spoke through angels. أحيانا الله تكلم من خلال الملائكة. He can speak to you through your husband or your wife. من خلال زوجك، من خلال زوجتك. He can speak to you through your parents or your children. من خلال أهلك أو أولادك. He can speak to you through other Christians or friends of yours. أو من خلال أي مؤمن آخر أو صديق لإلك. 2 weeks ago God spoke to me through a man that I don't even know if he's a Christian. قبل أسبوعين الرب تكلم إلي من خلال شخص اللي أنا ما بعرف حتى إذا هو مؤمن. But he has a son who's very deformed and crippled. لكن عنده ابن اللي هو يعني مشوه وعنده إعاقة كبيرة. The love he has for his son was so strong that it spoke to me about the love of God for me. ولكن الحب اللي عنده لابنه مع كل إعاقته هذا علمني قديش محبة God الله can speak to لإلي. you through anyone. الله ممكن يتكلم إليك من خلال كل شخص. You bring the ears. أنت بس جيب دينك. You be ready to listen when people speak. كن حاضر إنك تصغي لما الله أو الناس يتكلموا. James said to be slow to speak and quick to hear. الكتاب المقدس بيقول كن مبطئا في الكلام ومسرعا في الاستماع. You can't learn if you don't listen. ما بتقدر تتعلم أنت إذا ما بتصغي. You bring the ears and God will speak. جيب دينك والله راح يتكلم.